Durante loron rua, husi loron 31 fulan Jullu no loron 1 fulan Agostu ne'e, Prezidente José Ramos Horta hala'o vizita privadu ba Yogyakarta, Indonézia, hodi halo diskursu públiku iha Universidade Gadjah Mada, hanesan parte ida husi enkontru ho komunidade akadémika. Xefe Estadu konsidera Universidade Gadjah Mada nu'udar instituisaun edukativu prestijiozu ida iha Indonézia, ho nia kontribuisaun ne'ebé importante ba Timor-Leste iha tinan hirak liubá. UGM fornese formasaun ba estudante timoroan 3000 ne'ebé agora gradua tiha ona, no sei iha estudante timoroan 200 resin ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela prosesu aprendizajen iha universidade refere. No importante tebes ba jerasaun foun Timor-Leste nian, liuliu iha área siénsia, teknolojia, agrikultura, no kapasidade profisionál seluk. Laureadu Nobel da Paz ne'e espera ba oin bele hadi'a liután kolaborasaun entre UGM ho Timor-Leste, liuliu ba jerasaun foun timoroan sira, oinsá mak bele bá hasai estudu iha universidade refere. Ha'u-nia viajen mai Indonézia ne'e viajen bele hatete privada. Maske la'ós viajen férias, viajen ne'e hanesan badak tebetebes, loron rua, loron ida kompletu iha Yogyakarta, atu ko'alia iha Gadjah Mada University. Universidade ida ke akadémiku, estudante universitáriu sira iha Timor kuaze hotu-hotu hatene. Universidade ida ke boot tebetebes iha Indonézia, i timoroan 3000 maka gradua tiha ona husi Gadjah Mada iha tinan lubuk ida nia laran. I oras daudaun mós sei iha estudante lubuk ida 200 resin iha Gadjah Mada. Universidade ida ke relasaun metin ho Timor-Leste, metin ho akadémiku sira Timor-Leste, profesores universitárius iha Timor-Leste, membrus governu barak ke gradua iha ne'e. Ha'u mai iha Gadjah Mada agora ne'e segunda vez, primeira vez iha 2018 ka nune'e. Wainhira ha'u seidauk prezidente, ha'u mai iha ne'e enkontru ida akadémiku, maibé ho partisipasaun Nahdlatul Ulama i Muhammadiyah. Momentu ne'ebá. I maibé ha'u mai Yogyakarta dala haat, dala lima ona. Desde tempu ha'u nu'udar Ministru Estranjeirus, i depois vizita seluk mai hanesan privadu, eis-prezidente, i koñese ema lubuk ida iha ne'e. Vizita ne'e privadu, akadémiku, maibé ko'alia ho sira mós para haree oinsá bele fó apoiu maka'as liu ba estudante sira joven iha Timor, liuliu iha área siénsia i teknolojia, no mós iha agrikultura, kapasitasaun iha kursus profisionais, i sira, klaru, loke sira odamatan, ne'e, sira simpatia boot ho Timor-Leste. I iha Timor-Leste, ho profesór doutór Manuel Wong. I asosiasaun ida eis-estudante da Gadjah Mada nian, ho membru da 600 ona. I ami ko'alia buat barak, i klaru, buat balun ke ha'u nu'udar prezidente ou nu'udar indivíduu ne'e bele halo. Buat balun tenke iha akordu ho Ministériu Edukasaun ka saida. Mai de'it Yogyakarta. I Jakarta, aban-kalan fila ona liu ba Bali para fila ba Dili. Prezidente, vizita universidade. Bom, universidade ne'e, primeiru, hanesan hatete, ha'u koñese, la'ós koñese di'ak hanesan akadémiku timoroan, ministru timoroan lubuk ida ne'e ke estuda iha ne'e, timoroan lubuk ida mós hela iha ne'e, i universidade sira hanesan loke sira-nia odamatan di'ak loos ba Timor-Leste. Estudante totál ne'e, konforme sira hatete, iha 3000. 3000, ha'u iha mundu ne'e la fiar iha universidade ruma ke timoroan 3000 maka gradua. Nein Portugal, nein Cuba, nein Austrália. I Gadjah Mada universidade ida prestíjiu, universidade privadu, ho nia ranking di'ak tebetebes. I Gadjah Mada iha relasaun metin mós ho UNTL, i universidade seluk iha Timor-Leste. Portantu, iha vizita ne'e, reitór no lideransa universitáriu UGM simu Prezidente Horta ho di'ak tebes, espresa simpatia ba Timor-Leste, ba relasaun entre UGM ho Timor-Leste, inklui troka akadémiku, peskiza, no programa bursa da estudante. Ikus liu, ho vizita ida-ne'e fó mós esperansa ba estudante timoroan sira iha Indonézia, ne'ebé simu Prezidente ho haksolok, no hatudu motivasaun atu kontinua hakat iha dalan edukasaun ho kualidade. Husi Indonézia, reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.